Nyob zoo, muaj dab tsi os? Es hnub ib koj tuaj nqa kuv cov khoom peb muag no, hais tias peb hnub xwb koj yuav tuaj them kuv no, ua cas zoo nkaus ntev kawg li tsis pom koj tuaj them li, thaum twg koj mam tuaj them os? Yog hais tias koj xav dua no ces koj tuaj them rau kuv hnub no puas tau? Luag yeej yuav tuaj them xwb mas, tam sim no luag tsis tau muaj ib kis nyiaj na, es pheej yuav ntsib luag coj li. Koj sim laij npias thiab cov khoom no tag pes tsawg? Koj me ntsis kuv laij npias rau na. Cov no tag nrho yog 5 lab no. Lab los. Kuv tsis muaj nyiaj thiab ces kuv coj peb muag tag, kuv mam tag nyiaj rau koj yom. Ua ntaum no, koj mus nqa, koj mus muag tag koj mus nqa nyiaj tag rau kuv. Tsawg hnub mas, tsawg hnub koj mam li nqa tuaj them kuv? Peb hnub kiag ces nqa tuaj them koj. Peb hnub xwb los? Peb hnub xwb ces nqa pais mas. Peb hnub ces kuv tsis, peb hnub koj los koj mus hu kuv mas. Ua ntawd mas yog li ntawd na ces koj mus peb hnub koj mam nqa nyiaj. Ua ntau thaum koj pab kuv nqa yom. Koj sim laij tso kuv tso. Koj yuav peb phoom no ntxiv peb yom? Tag yog, no yog xya xees. Nyiaj tsis txaus. Nyiaj tsis txaus peb poom no los? 5 lab tag los ntawd koj twb tsis tau them kuv li. Nqa qhov no mus muag ntxiv thiab los? Hnub no koj tsis tau nqa tuaj them qhov peb lab ib li. Ces tiv li dua yom. Yog koj tsis muaj nyiaj ces ua ntawd mas, rov qab nqa mus muag tas ces koj mam nqa tuaj rau kuv thauj ib npaj kom tag nrho. Ces tsawg hnub koj mam li tuaj them kom tas rau kuv no. Ces peb hnub ntxiv kiag ces kuv nqa tuaj them tag. Yog li ntawd los peb hnub xwb ces them kom tag nrho cov hnub li thiab hnub no na. Ces tsawg tsawg ces tsis dim hnab li, tsis dim cev li. Ces txuas kiag li koj pais xwb los? Ua li ntawd mas. Ob, los mas ntxim rau soj, cas rau qhov twb muaj khoom ntau kawg li. Kuv tsis pom nyiaj li sua, khoom los twb yuav tag li thiab. Ob, nyiaj los tsis muaj li thiab, cov neeg tuaj yuav khoom no tim li tim li xwb, tsis them nyiaj rau yus li. Ces tsis hu mus no li xwb. Leej twg hais tias peb hnub no xwb ces nws twb yuav them tuaj rau kuv no na. Ces kuv sim hu kuv tooj rau seb. Nyob zoo leej. Nyob zoo, muaj dab tsi os? Es hnub ib koj tuaj nqa kuv cov khoom peb muag no, hais tias peb hnub xwb koj yuav tuaj them kuv no, ua cas zoo nkaus ntev kawg li tsis pom koj tuaj them li, thaum twg koj mam tuaj them os? Yog hais tias koj xav dua no ces koj tuaj them rau kuv hnub no puas tau? Luag yeej yuav tuaj them xwb mas, tam sim no luag tsis tau muaj ib kis nyiaj na, es pheej yuav ntsib luag coj li. Tau kuv hu rau koj los twb ntev ntev lawm, koj hais rau kuv hais tias peb hnub tej xwb ces koj them rau kuv, tab sis no twb yog ob hlis twb yuav ntau lub peb hlis, twb yuav tau peb hlis no lawm. Yog hais tias koj muaj no ces phaj yam tuaj xam lab rau kuv kom tau, rau qhov tias kuv los kuj yuav rov qab rub khoom nkag los dua thiab ces kuj muaj ob peb leeg tseem tshuav nib ntau ntau thiab, nej sawv daws los ib txhia lawv tuaj nqa lawv kuj tsis them ib yam nkaus thiab ces koj nqa mus ntau zog koj cov twb luas ntag twb yuav txog 6 lab lawm, koj maj maj tuaj them rau kuv puas tau? Es koj mus nrhiav seb puas muaj leej twg ho muaj me ntsis rau koj thiab ces nqa los ntxiv rau kuv na. Tam sim no kuv tsis tau muaj, kuv twb khwv tsis tau rau kuv poj niam me nyuam noj es tos me ntsis, thaum twg kuv khwv tau kuv yeej them xwb mas, yuav maj cuag li ntawd tiag. Lawv tos no mas maj kawg yog. Yog mas kuj yog li koj hais thiab, tab sis mas koj twb nqa kuv cov khoom peb muag tag ces koj yuav tsum tau nqa tuaj rau kuv vim hais tias tseem tshuav tuab thwj thiab ne, kuv los kuj yuav yuav khoom los ntxiv tshiab thiab, es tuaj nqa mus tag koj tsis them nyiaj ces kuv ho tsis tshuav nyiaj los yuav xim khab los muag dua lawm thiab es koj twb ho muag tag no ces cas koj tseem tsis nqa los them kuv thiab? Koj ho muab nyiaj mus ua dab tsi tag no? Kuv yuav phem tag npaum koj, txhob chim chim mas los khwv tau lawm txawj them. Mas os, tsov tom no peb yawg tag npaum no tuaj kiag. Lub qhab no mas yog lam hais tias tuaj nqa khoom mus muag ntxiv thiab tej zaum nyaj yuav muaj nyiaj them yus thiab ne, cia nqa ntawd mus muag tag ces cia li tsis tuaj li thiab, ces yuav muab nyiaj qhov twg los them yus thiab no mas. Ua dhau no na. Ub, Leej Sav, ua cas tshuav yus nyiaj ntau tag npaum, coj hluas nkauj tuaj noj qab qab xwb ne. Pais noog seb. Leej, koj sav. Tag kis no kuv koj, koj twb tias koj tsis muaj nyiaj them kuv li cas koj coj hluas nkauj tuaj noj tej lub hab kis ua luaj no na? Yog cas tag kis no koj twb tias kom wb tuaj noj mov ne, neb yog ua cas tiag na? Koj tsis paub, koj tsis paub. Zaum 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 mas tham. Kuv yuav loj, zaum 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 mas tham. Tsis tau nab kob. Tag kis no kuv hu koj ces koj hais tias koj tseem tsis tau them no ces pog dim kuv tuaj ntsib koj no ces yog tias koj npaj laib lawm ces mus them rau kuv los tau, rau qhov tias ntev kawg li, koj hais tias ob hnub xwb no twb tau ob peb lub hlis no nkaus lawm. Koj es puas muaj nyiaj them tej zaub mov no, koj nim hu tias kom kuv tuaj es koj liab kuv noj mov no ne, koj ntshe lam hais xwb ua ntsej muag loj xwb pob, xyov puas muaj nyiaj them tej zaub mov no. Li no ces kuv tsis noj kuv mus os, neb mam noj ne. Mas zaum zaum no. Tuaj tuaj tuaj, koj los zaum me ntsis tom no wb mam tham saib. Hais tias tso, hnub ntawd mas lam tham li ntawd, kuv lam hais li ntawd, kuv yeej muaj, tsis tau mus khwv xwb, tos me ntsis mus khwv kom laib tso. Koj tos kiag tsis ntev na, ob hnub no ces kuv them kiag lawm. Kuv siab ntev loj mas, yus twb yog ib tug pab tham npaum li xav, yus peb siab tsis loj no, siab loj loj me. Ua li ntawd mas tsis ua li cas, koj kub siab ntev rau kuv xwb ces tau. Mam li tab tseem nrhiav rau koj mas. Pais koj, pais koj.